Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ уяв умӗн Шупашкарти 5-мӗш гимназире пулчӗ. Ачасем юратакан, ӗҫтешсем хисеплекен вӗрентекенрен ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхне ыйтса пӗлчӗҫ. Юрий Михайлов 29 ҫул ачасене информатикӑна туптама пулӑшать. Вӑл тӑрӑшнипе 4000 ытла ҫамрӑк ҫак ӑсталӑхӑн тӗп ӑнлавӗсене ӑнкарса илнӗ. Йывӑр алгоритмсене ансат чӗлхепе ӑнлантарать вӑл. Шӑпах ҫак ен кашни вӗрентекенре пулмалла тесе шутлать вӑл. Ҫамрӑксене ҫирӗплӗхе, тирпейлӗхе, тимлӗхе, хӑй ертсе пыракан предмета юратма вӗрентет. Унӑн тӗп тӗллевӗ – компьютер вӑхӑта илекен хатӗр мар, усӑ кӳрекен техника пулнине ӑша хывтарасси. Информатика енӗпе вӑл ачасене кӑна мар, ҫаплах пире, педагогсене, учительсене те вӗрентет. Мӗншӗн тесен халӗ ҫӗнӗ информациллӗ технологисем аталаннӑ май ыйтусем питӗ нумай. Ҫавӑнпа та вӑл хӑш вӑхӑтра та мӗнле йывӑр ыйту пулсассӑн та пулӑшма тӑрӑшать пире. Шупашкарти 5-мӗш гимназире Юрий Михайлов 2007-мӗш ҫултанпа тӑрӑшать. Вӑл ҫине тӑнипе республикӑра электронлӑ журналпа усӑ курма пуҫланӑ. Халӗ ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн тӗпренчӗкӗн ҫитӗнӗвӗсене сӑнама пултарать. Тестсен вӑхӑтӗнче вара ачасен пӗлӗвне вӗрентекен мар, компьютер хак парать. Юрий Михайлов ҫак ҫитӗнӳсем ҫинче чарӑнса тӑмасть. Вӑл малалла та хӑй шутласа кӑларнӑ методикӑсене лайӑхлатса информатика урокӗсене татах та курӑмлӑ тӑвасшӑн. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Александр Петров.